Could you just wait 1 second? You'll need, it should be steady, so please set up the She's making even aruwaro. Not the fishing. Oh, so the big ones go. But it will turn out. Even aruwaro. One, one. One. Little one. surprisingly fast. So this is called epen aroro. Aroro. Can I take that one and take pictures of it? I ran out of film. I'm at the end of my film. Don't wait till it stops. You wanna do close-up of the basket or something? Still? Maybe a still. Maybe a mix. Okay? Yes. Really is. So you could put a handle on that, or I want to take a picture of this back there, but I need to put some more film. We should see how the Gwiro people are doing. Okay, this is tape number 9, baskets, epen Ṃajeḷ. This is Susie making epen aroaro here. Today's Jeḷā jāān mōjede. Oh, that's I think one reason for, because I was taking fish, and it's not, it's very much. Is that a belief or? This is try to get flour. That it? Looks nice. We call it jelly. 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 Let me write this down so I know what we've got. This is sali. Sali. Yeah. Sali. Elukkuun kaalikkar ewe. Ajri raṇ ren. Aet, ñe eṃōj aō men. Āinwōt inaaj itok lale eok. What's this one? Huh? Sounds interesting. He was one of the winner in competition. With weaving. When she was attending Moskva High School, and she got win. And weaving. Say the last sentence. She got win. So does this really come from Kosrae? Ebōd lukkuun, ej etke jeañ ba epen kujjaal, lukkuun epen kujjaal. Yeah. Iien eo jeḷā ro kajin. Can you move over so you can see her? Excuse me, could we stop for a minute, please? Stop for a minute. Okay, are we done? Looks good. Could you see her hands for most of that, Denise? What we're trying to get is like a lesson. So somebody who didn't know how to do it could see this film and it could tell them how to do it. So we'll look at this. the fire. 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 Kile ñan irooj eo ṇe. Aolep kain kile rej kōjerbale. O, ate ej ḷak ej ba ro kile ke ejjab ñan irooj. Wōn eo? Laḷ e. O, bōlen kile ke bōlen bar ñan rej kōjerbale. Eo kōjerbale, bōlen irooj. See, clean, take out the whole part of the leaf. So this is the different one. See all the part of the leaf, take out. This is Im kōnwaan im. Eron e. Is this the only basket you can make? Just this? Wait. Yeah, yeah. Yeah, yeah, what? Kevin Wiru. Okay. Tūr ṇe eañ. Kilōk. Kilōk ṇe. Kilōk. Kilōk ṇe. Wa kilōk ṇe. Wa. Kōnke bōk. Joñan kilōk ṇe. Kilōk ko me. Wa kōṃṃane. Okay? Okay? Koṃro jibwe. Kōrọọle. Ro jibwe bōran. Itok ṃōk ḷọk boy. Bōd eṇ eṃṃan. Ij etal ilo ba ilo men e bwe ren roñjake. O. Kwō lukkuun lale wōn bōk peiū. Eṃṃan ñe aṃ bōk peiū ḷe. Eñin peiṃ, ubōṃ, lọjeṃ, aḷeṃ. Etan ledik ṇe ej jako. Etan iepān eo kwōj jeje? Banonor. O, etan iepān eo Banonor. Etan? O, ej bōk ippān Niue. Enaaj bōk aṃ kōnnaan. Jab kōkairer, jab kōkairer. Bwe nukun eṃṃan an ajri. Eṃṃan an ajri raṇ nukun lale. Jikuuḷ ke. Ajri raṇ rot in rọọl ṃōttan Ṃajeḷ. Ekwe jej itok ñan aō rūkaki. Ekwe ba. Kwōn kalliṃur itōn bōk ejja. Bwe en waḷọk aō rūkaki bwe. Jino ke? Jino. Ta? jar ke? Hey. Etal, ej kōjro bōlen ro ñan ta? Hey. Ṃōj. Right. No, that's fine. In fact, you should film her for a few minutes and let her see it so that she can see how it looks. And where the birds go. They're not staying out, are they? Tighten them up. Oh, it's a beautiful bird. I don't know what it is. Either I'm doing something wrong or I've never. This is. I'm a good engineer to start with. You have plenty of video. Huh? I said you have plenty of video on cassettes. Oh, millions. Yeah, I got those. Okay, now we'll see how we look. We'll get it facing this way. Why don't you film Madeline for a minute? Yeah. See how, and then she can look at it and see how it looks. Awful, it's a very simple rocker. But you've been using the zoom a lot. Well, don't use it too much, 'cause then it looks silly. Yeah, 'cause that's what you Yeah. Oh, what's index mean? Don't worry about it. Nothing significant. Enaaj lo jañin. Try to go to the back of it. The side of it. Eṃṃan ke ukōt eo jidik? We were wrong. You, okay. The other way. Kwōn ba. Eñin. Yeah. See, the camera has to see what your hands are doing. Camera ej aikuj maroñ kalimjek peim. Bwe en jeḷā ta eo peim ej kōṃṃane. If you want to just pick up and move over here, we can do that. What you rather do, Olivia? What you could do? Just pause for a minute. Or don't. You just have one break. Yeah, she's really good. I don't know. I don't see anyone can look at this and know how to do it. You know, I mean, they might be able to study it. What you need is somebody who's made the basket to film the basket, but you can't do that. Yeah. Well, it's because she's going really fast, too. And the catch which ones go under and over. Yeah, I think, come on, okay, boozer, get you. Now you hit standby, and that'll work? No, it'll, don't worry. This is just for a second. Well, if we're gonna move the camera. Yeah, just for a minute. We'll just pick it up. I see what you mean. I went to it. I went to it. Here's your mark. Well, except you're using two hands, so it's hard to, you know, one hand has to be in front, one hand has to be in back. Can you get this leg? The leg on the tripod. You didn't close it, yes. Yeah, do it. All right, thank you. Position at all to get this. Sorry? They're not in position at all to get this last time. And the whole tripod's going, that's the problem. This light's going too. And this one over on this side. All right, there's one on one. Yeah, we want to take pictures of it. This is done? I don't think it's done yet. Oh. I thought there was a carrier on it. I think that's what she's doing. Ba ke kōmij kar jab babu in kar bōktok. Jej kein. Kein kōttoon ko? Yeah, there is, but she didn't prepare it. She didn't know. Well, maybe she could describe it on film for us. Ta eo kwōj aikuj bar kōmij ke? Ṇa, bwe kein toto jo. Oh, she uses bandanas for the. Well, if she could just talk to the camera and explain. Kwōmaroñ kōmeḷeḷe naan kōj bwe en kōmeḷeḷe kōn kein toto. Kōmij maañ ilo bōb. Ta men eṃōj an bōktok ṃōk, jilu ṃōk. Bōb ṇe ṇe rōk ijo ṇe. Bwe kein katak. Joḷọk e. Bōktok jilu ba, in kōṃṃan. A nice basket. tripod is not level. Well, no, I don't know that we can fix it while we're filming, but the picture is not level. You know which one it is? No, I don't. Oh, it's Well, if she can't wait, then we have to film. Well, I didn't tell her to stop anyway, but it's gonna be at an angle. It's not bad. It's okay. Yeah. I'm all the way out, and then. Ṃool ke bōjrak jidik? One second. No, the problem is He's not hearing me. Koṃro ke bōjrak? Naan kōttar jidik. I don't think I'm strong enough to move that. Sorry. Well, we can shorten the other one. But I don't know. Well, it could be the angle of the land, too. Somebody may be strong enough to. What it is, is those have the lowest one out, and this has the. Can one of you strong ladies come over here and try to change this? I'm not strong enough to. This one should twist to let it move like this. This, right, but you see there's a little one in the bottom part. Yeah, yeah, that's it. That one has to twist. I think it's just stuck. Can you make it move? Yeah. Well, we'll just do it this way. It'll just go under stand. It's not filming. It's no problem. Oh, go under stand automatically? Yeah. I can't tell if it's filming or not filming. The green light's on. I didn't push anything. It's not filming except when you hit your finger on the red button. Oh, it is on stand. Yeah. Oh, 'cause she stopped the motion. Oh, I see. How about this? This, oh, okay. Well, it could be the land, too, you know. Yeah, yeah. The land is tilted now that I look at it. But does that help any, or is it still on? Still on. Try that one. Do what you're doing. That is what the problem was. We can get this one maybe, but we're gonna take bills after this. Yeah, this is a better tripod. Oh, but of course we had to take it because it was the other tripod. Right, exactly. And there was no control over the music because it wasn't my tripod. Okay. Is it your, oh, sorry. Now what do you need? No, it could be me. Maybe I just moved the camera. No, no, we probably need something lower. No, that's okay. Well, wait a minute, I'm not shooting. She's on standby. Let me see. It's completely unlevel. No, it's not. And yeah, the level here is not level, but at least it's more steady now, I think, than it was. People are always telling you to do. But you keep pushing it. You don't have to push it to turn it on. It just runs when it's on. Well, now the green light's on, but it's not blinking. Yeah, I don't know what the green light does. Well, I thought it was recording. Oh, it's recording. I have to push, I just push the power on, or I No, it shows you things even when it's not recording. Well, the green light's on. Well, I don't know what the green light is. But now how do I turn it off? You're right, it's certainly recording. How bizarre. Just turn directions. It's not me. Yep, it's just turned off, and then we know it's not recording. So we've got an eternal peace. Right. Or is it?